hoşumuza da gitmedi değil yani. Aynen, aslında bizimle aynı heyecanı paylaşıyor olması.
başından beri konuşmadım. Ama artık sonunu, kapanışını konuşarak yapmak istedim. Gördüğünüz gibi saat 11'e yaklaşıyor. 11'de bir ilacım daha var. Onu da alacağım. Ve daha sonra yatacağım. Bu saatten sonra işte yavaş yavaş toparlanıyorum. Düzenimi kuruyorum. İlacımı alıp hemen yatıyorum. Neden böyle bir video dersiniz? Benim de kanalımda böyle bir video bulunsun istedim. İleride dönüp baktığımda nasıl bir günün geçiriyormuşum diye görmek isterim diye düşündüm. Ve böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bana da anı olarak kalsın istedim. Benim genel olarak bir günüm bu şekilde geçiyor. Umarım sizler de beğenmişsiniz dediğim gibi. Videonun sonunda böyle küçük bir açıklama ve konuşma yapmak istedim. Tekrar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz.